Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kupweteka ndi MCP chala mwamba. Uko simukukweza simukubva kuwawa chala mwamba. Uko chala mwamba. Uko chala mwamba. DPP weye. Mupange zonena kuti achakwera amve kuti lero likuneno Vice President wakuno kumwera woya kamoto DPP weye. DPP weye. Azibambo maidziwa maidziwa ntungulu ya azibambo azibambo ndikati ntungulu ya azibambo nonse mukuti mwamva eti tiyamba za azimai ntungulu ya azimai ntungulu ya azibambo ntungulu ya azibambo chala mwamba ziko kwambiri choyamba tukupatseni ulemu inu Vice President athu mulandire ulemu wanu. Ndipereka solemu kwa mafumu amene ali pano atsogolera region mashado athu Bambo Sham ndi Maimutani Council Chair Ameya Bambo Ngalande azimaya region no Samulota Bambo Kamangira Maluwa mulandire ulemu wanu. Abale yanga ine ndayima pano ngati director wa amayi mkulu wa amayi kuno kumwera ndikufuna ndiyankhulira azimayi ali pano komanso azimayi Malawi yonse ino. Bwana ngati pali munthu amene zinthu zake sizikuyenda lero ndi mzimayi. Bwana njala ndiyomwe ikutipweteka m'manyumbamu. Ana tusakudya azimayi mwadya lero. Iya azimayi nasimukuyankha mina mukudya bwino azimayi mwadya. Kodi tibwera bwanji kuchipani kudzagwira ntchito tisanadye? Kodi tibwera bwanji kupititsana ku sukulu tipititsa bwanji ana ku sukulu asanadye? Achakwera ndiye MCP yabweretsa njala. Chala mwamba. Tikufuna Professor atapita Mutharika pa 16 September komatsa kwana 10 koloko mama wa bwana tikufuna tikupangeni promise mumuuze Professor 10 o'clock mama wa siku la vota 16 September Professor atapita Mutharika atakhalata wina kale. Ndibuye aone Bambo Sham pano aime zimayi utantabata aime zimayi munabwera komanso kuti mwatola kuti tiyankhule pamaso pano ambuye akudaliseni. Abwana poti mukupita kutali vuto lenileni kunoko mwaona nokha koma ndikuti sakunamizeni ngati kuno kuli vuto la mgonagona limene anthu awo amavutika nalo ndi nkhani ya njala full stop. Pachifunga ndina apemphaso kunena kuti abwana mukabwerera mwabwera pano ndi amayi kati ganizireni kachimanga anthu akuvutika akufa ndi njala. Mukati kumbusire bwana chimenecho mukapita kwa president athu apresident okonda anthu. Somwe amatichitira asa Professor Mutharika kuno kuneno tonse tikudziwa.
Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.